Bonzour zot tou, zordi nou pe fer enn nouvo video lor bann linz. Ena boukou kretien zordi zour ki reve, ki reve boukou, e zot pa kone kouma pou interpret zot bann rev. Sa video la zordi, se pou ed zot interprete. E souvan defwa mo tann bann dimoun dir, sa dimoun la li reve boukou, li ena enn gran don. Tou dimoun bizin reve dapre Labib. Si zot al get le liv de Job, sapit 33, verse 14, zot pou trouve ki tou dimoun sipoze reve, sirtou bann dimoun ki kretien, mem bann inkonverti osi reve, hein. Bondie donn tou dimoun rev li. Par exanp, lerwa Nebikadnezar ti gagn enn rev, li pa ti enn anfan de Die. Ti ena Faraon ti fer bann rev dan Labib, zot pa bann anfan de Die, ti bizin dimoun interpret sa. Alor, mo pa pou al an detay lor bann rev de Die, bann rev de lam ek bann rev profetik, parski ena bann lezot video ki deza pe koz lor la, lor sa playlist la, si zot al rode dan mo podcast, Nou bann rev ek vizion avek Die, zot kapav gagn bann lezot introdiksion, kouma mo explike, kouma Bondie pe koz dan rev zordi zour. Alor, san pli tarde, les nou explore bann vetman selon Labib. Bien inportan ki ou rapel bann kouler bann linz la. Eski linz la sal? Eski linz la prop? Ki kalite linz sa? Linz al fer lantrennman, linz avoka, linz dokter, linz ansegnan, tou sa bann detay la inportan. Parski langaz rev, li enn langaz sa. Parey kouma nou koz kreol, nou koz angle, nou koz franse, sakenn ena so gramer, so ponktiasion, so manier dir bann zafer, so bann expresion. Langaz rev, li parey. Ou kapav aprann enn parti, kouma dir, ou pe aprann lalfabe sa. Ou aprann enn parti, grosso modo, bann vetman, li ve dir sa, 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 tel kouler, li ve dir sa, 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 selon Labib. Lerla, apartir sa bann grosso modo la, sa bann main lide la, ou kapav interpret ou bann rev lor la. Me selman rapel ki tou rev pa kapav et interprete de la mem manier, parski Bondie, li avoy bann rev ki inn fer sur mesure sa, pou sak dimoun. Savedir, si mwa, mo pa kontan lisien, mo trouv lisien enn animal ki efreyan, ki fer mwa per, mo rev lisien dan mo rev, li pou mean enn lot zafer pou mwa. Alor ki enn lot dimoun, li kontan lisien, pou li, lisien li meyer ami de lom, li, li pou mean enn lot zafer pou li. Lion dan Labib, interprete kouma le lion de Juda ki reprezant Zezi Kri, le lion de Juda. Me enn lion, li osi, dan Lapokalips, li ve dir le diab inn vini kouma enn lion ruzisan pou gete pou kisannla li pou devore. Alor, nou pa kapav met enn sel interpretasion pou tou rev ki ena. Akoz sa, li inportan ki nou get ton dan rev la, eski ou ti pe gagn per, ou ti pe kontan, ou ti pe gagn traka, latmosfer, kouler, lanvironnman, e tou sa la, detay la inportan. Eski dan rev la, ou ti pe zis witness bann zafer, ou pe deboute, ou pe trouv bann zafer, oubien ou'nn dir kiksoz? Sa osi inportan. Alor, les nou gete. Bann linz sal. Si ou pe reve, ou'nn met bann linz sal, li ranpli ek bann zafer, bann tas, bann malpropte. Sa, li souvan defwa, li kapav reprezant lepese. Alor, kan ou trouv ou an linz sal, li bien probab ki Bondie pe dir ou, ou bizin repanti, li pou donn ou enn vetman blan. Ou bizin dir Bondie pardonn ou pou bann ofans, pou li kapav donn ou enn vetman blan. E referans ki mo ti pou dir zot zordi, se get dan Zakari, sapit 3, verse 3, li dir, Zozie ti kouver de bann vetman sal, e lanz de Leternel inn vini, inn dir li koumsa, donn Zozie se nouvel abi, labi de fet. Inn revetir li dan nouvo linz pou li kapav diriz lepep. Sa natir pesres la, inn et anleve de li, inn donn li enn nouvo vetman. Alor, linz sal, bien souvan, li reprezant lepese. Aster, lot linz, bann kiksoz ki nou met lor nou lekor, hein, ou get dan l'armure de Dieu. L'armure de Dieu, ena casque du salut, ena ceinture de vérité, ena sandal, souliers de l'évangile de paix, ena cuirasse de justice, ena lepe, lepe laparol, ena bouclier de la foi. Tousala, li pa linz exakteman, me se bann zafer ki nou port lor nou lekor. Alor, souvan defwa, kan ou pe reve, ou perdi ou soulie, ou pa kone kot ou soulie ete, ou pe pran soulie ki pa pou ou, li ena a vwar avek lape. Eski ou pe gard lape dan lakaz? Dan enn lot video, mo pou koz spesifikman lor soulie, parski ena extra boukou pou dir lor soulie. Me zordi nou pe focus lor linz. Alor, mo'nn deza, par exanp, fer bann rev kot mo pe met enn zile lor mwa. E mo kone ki Bondie pe dir mwa, met mo zile de, mo cuirasse de la justice. Savedir ki mo bizin ankre mwa lor lazistis de Die, priye pou ki ena lazistis, pou ki bann natir de Die li vinn an mwa pou mo deal avek bann sitiasion. Alor, li inportan ki kalite linz ki ou trouve dan ou rev. Par exanp, enn dimoun ti dir mwa enn fwa, li'nn reve enn paster dan so legliz pe donn li enn zoli sari eklatan, bien zoli. Paster, souvan defwa kan nou reve, li kapav reprezant Bondie limem, parski c'est un homme de Dieu, enn paster, li reprezant lotorite, li reprezant lavwa de Die, Bondie pe kominik avek li pou nouri bann dimoun spiritielman. Alor, li reprezant Die souvan defwa. Alor, enn paster pe donn li enn sari eklatan. Se enn vetman, enn nouvo lonksion, enn nouvo oner ki pe donn sa dimoun la. Se enn zafer ki nou bizin resevwar avek lafwa e mars ansam ek sa rev la pou dir, "Segner, wi, mo pe met mwa apar, mo pe resevwar seki to pe donn mwa, e avek lafwa, mo pou step up, mo pou vinn seki to'nn dir mwa mo bizin vini." Alor, li inportan ki kalite linz ki ou pe trouve. Li kapav enn rekonpans, sa lexanp sari la, li kapav kouma enn rekonpans ki Bondie pe donn nou, enn ankourazman, oubien Bondie zis ou fer leker Bondie kontan, alor li anvi fer ou plezir. E enn lot zafer ankor, enn lot pies linz ankor ki nou kapav gete, se manto. Souvan defwa mo reve mo pe met enn manto lor enn dimoun, oubien enn dimoun pe met enn manto lor mwa. Manto, sa lide manto la, kot li sorti? Zordi dan boukou predikasion, zot tou koz manto, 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 oubien flanbo, oubien an angle zot apel sa mantle. Kot li sorti sa lide manto la? Li sorti dan sa pasaz dan Labib, kot Eli, avan li al dan chario de fe, li tir so manto, li donn Elize. E Elize demann li doub porsion sa lonksion la. E li dir li koumsa, si to trouv mwa pe ale dan lesiel, to kone to'nn gagn sa doub porsion la. E kan Elize, li tap sa manto la lor delo, delo ouver e li kone ki li'nn resevwar doub porsion e pouvwar ki ti ena lor Eli inn vinn lor li. Alor, sa lide manto la, li sorti de sa pasaz la. Zordi zour, ena enn ta manto ki Bondie pe donn so bann zanfan. Manto la, la li. Li tom lor bann dimoun kan bann dimoun konsakre, kan zot al dan profonder, zot pe sers bann don, zot pe sers Bondie, manto la, li vinn lor zot. Bann dimoun ki profet vwayan, profet vwayan, zot trouve avek zot lizie natirel ki manto pe desann lor dimoun dan ladorasion, dan legliz, kan zot pe konsakre. Se zot don, parski tou dimoun inn kree avek bann don, zot inn kree avek bann talan, zot inn kree avek tou sort kalite zafer ki Bondie inn met dan zot bann zanfan selon enn mezir. Sakenn inn gagn diferan mezir. Ena dimoun kapav enn profet isi, ena enn mezir, enn lot dimoun kouma Benny Hinn, par exanp, Yonggi Cho, Dina Karen, zot mezir pa parey. mo kone sa bann dimoun la, zot koni kouma bann evanzelis, me ena dimoun ena de, ena zot evanzelis anmemtan, zot paster anmemtan, ek zot profet anmemtan. Zot kapav ena plizier don koumsa. Anyway, nou ti pe dir, bann manto, kan ou rev bann manto, se ou don. Sa manto la, kan ou resevwar, li donn ou enn bann pouvwar pou fer bann zafer ki difisil pou lezot dimoun, me pou ou ki li fasil pou ou, parski manto la inn fini tom lor ou zepol. Alor, kan Bondie donn ou enn manto e ou pe trouv ou parey, ou pa pe trouv nanye inn sanze, ou bizin fer li par lafwa, parski tou don ki Bondie done, don profesi, don pou geri lemalad, tousala, Bondie inn fini met li, li kapav, Bondie inn fini met li dan ou, me ou bizin travay sa don la ek Bondie pou aktiv li, parski li demann lafwa. Li pa kouma dir ou pe pez enn bouton, li demann lafwa, li demann lapriyer. Lapriyer, li kouma enn petrol ki ou pe met ladan pou sa dife la pran. Si pena ase lapriyer, dife la mwins. Bizin met petrol pli for pou gagn dife pli for. Alor, lapriyer, se kiksoz ki aktiv, lapriyer ek lafwa, se bann karakteristik ki aktiv bann don ki fer li vinn pli for. Osi, bann dimoun rev bann linz transparan. Zot reve zot pe met bann linz transparan, dimoun pe trouve tou seki ena andan. Li paret kouma dir inpe laont. Eski ou pe kasiet kiksoz? Eski ou pe santi ou, kouma dir, dimoun inn al konn ou zafer, ou'nn fer enn erer? Ena bann lapriyer ki ou fer pou al kont sa. Segner, donn mwa enn vetman doner. Anlev mo laont. Parey kouma fis prodig, to'nn donn li enn linz, enn vetman rwayal, to'nn met enn bag dan so lame. Anlev mo laont, Segner. Donn mwa, an angle li dir, beauty for ashes. Esanz sa laont la, donn mwa mo rob rwayal, donn mwa enn doub loner. Alor, ena dimoun, kan zot rev bann linz ki transparan osi, vedir ki zot pa pe ase transparan avek dimoun. Kan zot ekout bann politisien koze dan Moris, dir nou'nn fer tou, vwala, dan latransparans, dan transparans, zordi tou dimoun kone bien, transparans, li vedir nou pa pe kasiet nanye. Si ou reve dan ou rev ki ou linz transparan net, savedir ou pe kasiet enn bann zafer, ou pa pe dir dimoun la vremem, kouma dir, antierman laverite, ou kasiet enn parti. Li posib ki Bondie pe dir ou, swa transparan mintnan. Dir seki to'nn kasiet. Come clean, kouma dir. Swa onet. Alor, enn dimoun kan li reve li'nn perdi so linz, li pena linz lor li. Li reprezant laont. Parey kouma dan zardin Edenn, kan Adan e Ev inn manz pom, pa pom, lefri ki defandi, zot inn retrouv zot ni. Alor, li kouma dir enn laont. Sa osi, ou kapav priye kont laont. Petet ki ou'nn ariv enn parti de ou lavi kot ou pe al fer enn zafer nouvo e ou pe gagn extra onte pou fer bann zafer ki Bondie inn dir ou fer, oubien ou pe al enn nouvo travay e ou pena bann skill ki bizin pou fer sa travay la, alor ou anbarase, ou pena ase confidence, nou bizin dir Bondie, revet nou. Enn dimoun ki pena linz dan rev, li osi vedir ki li pa proteze, li expoze. Dimoun pe trouv tou, li expoze. Ena bann lapriyer ki ou bizin fer pou dir Bondie, revet mwa de to laglwar, revet mwa de seki mo manke. Donn mwa to proteksion, parski enn dimoun pena linz, li pena proteksion avek bann eleman, avek soley, avek lapli, avek lanez, li pena proteksion, tousala. Alor, Bondie, kot mo pe ale la, mo pa ase bien ekipe, donn mwa linz ki bizin. Revet mwa de linz ki mo bizin. Aster, ou reve ou linz inn perdi. Ou ti gard ou linz la, ou nepli trouv li. Sa, li vedir ki lediab, li pe vini pou kokin, ou vetman de glwar, ou vetman blan, ou vetman ki inn done, enn manto, enn don, enn talan, lediab inn vini pou kokin sa. Ou dignite, ou lafors, enn vetman vole, se pa enn rev ki ou pran alalezer. Dayer, tou bann lexanp mo'nn done la, se pa bann zafer ki nou pran alalezer. Ke se swa vetman sal, vetman vole, touni, tousala, se pa bann rev sinp ki nou bizin dir, "Ah, get sa, ti bien inkonfortab sa rev la. Mo gagn per." Enn sans zis enn rev sa. Li pa zis enn rev sa. Li demann ou ki ou leve, ou pran ou lotorite, ou komann seki bizin fer, ou repanti kot bizin repanti, ou redres li, redres lasitiasion. Les nou kontigne aster. Enn lot rev ki bann dimoun fer, zot reve zot pe met enn soulie spor pe al galoupe. Sa rev la, li kapav vedir ki ou pe pran inpe tro pwa, ou bizin al galoupe, sa si Bondie dir, parski nou lekor enn tanp de Die li. Si Bondie dir pa met sigaret, pa met lalkol dan nou lekor pou vinn sou, kifer Bondie pa kapav dir, Nisha, al galoupe, perdi pwa, parski to tanp, li bizin enn tanp ki sin. Li bizin enn tanp ki li pa pe vinn gro, li pa healthy, li pa bon pou zot. Alor, wi, nou lekor li enn tanp, si Bondie pe dir ou al galoupe, al fer lexersis, c'est une bonne chose. Si ou pe rev bann linz de spor, li kapav reprezant lespor, oubien li reprezant ou training dan lespiritiel. Savedir ou bizin antrenn ou pou lager dan lespiritiel. Enn fwa ti ariv mwa kot mo ti pe anvi enn dimoun priye pou mwa, parski mo anvi grandi dan lemond delivrans. Parski mo gagn boukou atak spiritielman. Tou kretien gagn atak. Ena dimoun pe dormi, ena dimoun zot atake, zot atake, zot fer li sove, kouma nou sipoze fer kouma bann kretien. Ena dimoun pa ker, zot dir, "Non, nanye pa kapav tous mwa, mwa laparol, mwa," li zot swa. Me mwa, kouma enn solda, mo ti anvi grandi dan delivrans, parski mo'nn realize ki bann paster, zot ena enn lotorite e li diferan avek mwa. Kan bannla, Bondie inn donn zot enn lotorite spesial, kan zot sas demon, li ale e li pa revini. Me tou dimoun inn gagn mezir dan delivrans, e mo ti anvi grandi dan mo mezir delivrans. Alor, mo'nn demann enn zour enn paster pou priye pou mwa lor la, enn paster ki so don vremem li dan delivrans. E seki inn arive sa zour la, fini priye, fer lonksion dwil, priye pou sa, pou mo lafors spiritiel. Aswar mo reve, Bondie pe dir mwa, "To'nn pran to linz PE, to'nn vini met to bann linz primer sa, to iniform primer sa pou PE. Aster la, to dan segonder aster. To bizin amenn iniform PE segonder." Lerla, par sa rev la, parski sa inn ariv mem zour ki sa linpozision de me la ti arive, mo pa'nn al fer sa par mwa, les mo dir rapidman, Bondie inn dir mwa mo bizin grandi dan mo minister delivrans, se akoz sa ki mo'nn al rod enn dimoun ki kapav inpoz mwa lame pou priye pou sa don la. Alor, kan sa lapriyer la inn arive, Bondie dir mwa koumsa, mo'nn upgrade aster. Mo nepli pe met linz PE primer, mo met linz PE segonder aster. Setadir, mo'nn gagn upgrade dan lespiritiel, aster la, mo minister delivrans, li'nn monte. E kouma zot kone, tou dimoun so lavi kretien pa parey, li sipoze grandi. Kan nou grandi, nou disernman grandi, lafors grandi, bann don grandi, bann don li pa res parey toultan, ha. Enn zour kan enn dimoun pe gagn, inn fek koumans gagn profesi, li grandi, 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 li ale mem. Li gagn pli boukou revelasion, pli boukou profesi. Alor, li inportan ki nou grandi dan nou bann don, ki nou pa res parey. Mo revinn a mo pwin. Seki mo ti pe rod dir, linz PE dan zistwar ki mo, temwagnaz ki mo pe rakont zot la, li ve dir mo training, parski mo training dan delivrans, mo'nn gagn enn upgrade, parski PE, se enn zafer kot nou bizin, ena boukou aktivite fizik ladan. nou pe al ver enn bi, nou pe lager, nou pe bouze, ena boukou zefor ladan. E li souvan defwa, li reprezant delivrans. Aster, si ou pe rev linz maryaz, rob maryaz kouler blan, Bondie petet pe koz avek ou kouma lepouz, parski li, li lepou, li pe dir ou prepar ou, ena delwil dan ou lalanp, atann, res an sintete, gard to rob bien, bien blan. Kouma li kav reprezant osi ou maryaz? Ki leta ou maryaz ete? Eski ou pe priye pou ou maryaz? Eski maryaz la, li pe al aladeriv, san okenn kapitenn ladan, dan bato la? Linz blan, linz maryaz, li kav reprezant ou maryaz, kouma li kav reprezant ou relasion avek Bondie, kouma lepou. Lot linz ki nou kav reve, linz avoka. Linz avoka, li reprezant enn dimoun ki intersed pou lezot. Enn avoka, li fight, kouma Zezi li fer, li intersed pou bann sin dan nou faver a Bondie. Li intersed pou nou, li kouma dir enn avoka. Alor, kan ou rev linz avoka lor ou, iniform avoka, se kouma dir Bondie pe dir ou intersede. Rapel, mo ti dir zot ki sa bann explikasion mo pe done la, li pa apply partou. Sa se zis enn bann main pwin. Zot, zot bizin gete dan ki rev li pou aplike, dan ki rev li pa aplike. Parski, kouma mo dir zot, bann rev li fer lor mezir, dapre dimoun la. Dapre enn dimoun so bann memwar, so lanfans, so bann bon memwar, bann move memwar. Alor, li bien spesifik pou enn dimoun. Nou revinn a nou topik, linz. Si ou rev linz profeser, si ou rev linz enn pret, si ou rev linz enn bann lezot iniform, lapolis, tousala, li tre inportan ki ou interprete, ou gete ki sa bann travay la, ki kalite travay. Par exanp, ou reve ou enn dokter. Petet Bondie inn donn ou don gerizon. Akoz sa, ou ena sa dan rev. Alor, si ou pa trouve, ou pe priye pou dimoun, dimoun pa pe bien, be ou bizin travay sa don la. Priye ankor plis pou priye, exers bann don la. Setadir, koumans priye pou bann malad. Nanye pa pe arive, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, kontigne. Kontigne, parski si Bondie inn montre ou sa dan enn rev, enn dimoun pe donn ou enn iniform, enn dokter, se ki li reprezant ou don. Kouma li ve dir osi ki ou bizin al kot dokter, ou pa kone, dapre rev la. Dapre rev la, dapre seki pe deroule dan rev la, li tre inportan ki ou interprete. Akoz nou pe koz linz, les nou koz kouler osi rapidman, parski parfwa ou ena linz ek kouler ansam. Alor, dapre Labib, kouler rouz, li reprezant lepese. Zezi inn vini pou lav nou vetman, pou donn nou enn vetman blan. Labib dir dan Ezai sapit 1, verse 18. Kouma zot kone, kouler blan, li reprezant pirte, sintete, maryaz, kouma rob blan, vetman blan. Kouler mov, li reprezant rwayote. Dan Labib, lerwa met bann linz mov, parski se enn day alepok, dan lepok, pardon, biblik, kouler mov ti et fabrike avek bann kokiy mov dan lamer. Ti bizin bann milion kokiy pou fer sa kouler mov la. Alor, se enn kouler ki zis lerwa ki ti kav mete. Alor, kouler mov, li reprezant rwayote, setadir bann kouler lerwa. Kouler bien ser, kan ou trouv kouler mov, si mo pa tronpe, kan bannla ti pe bat Zezi pou met li lor lakrwa, zot ti met enn linz mov lor li pou fer boufon avek li. Parski kouler mov, li reprezant lerwa, e bannla ti pe apel li lerwa zwif, alor zot ti pe bat li. Donk, kan ou ena kouler mov, li reprezant rwayote. Me ena osi enn madam dan Labib ki ti apel Lidia, dan Actes des Apôtres. Lydia ti enn businesswoman, li ti enn gran marsan, li ti vann bann linz mov. Alor, li ti bien, bien ris. Li pa ti enn Zwif, li ti enn Grek, enn fam Grek, si mo pa tronpe, e li ti konverti dan lepok lapot Pol, e li ti finans minister lapot Pol avek so linz, apre, avek so biznes vann linz mov. Alor, souvan kan zot gagn bann rev, li inportan ki zot kone, eski mansionn sa dan Labib? Par exanp, nou donn zot enn exanp. Enn fwa, mo pe reve, mo trouv enn dra blan dan enn plas dan Moris, enn landrwa ki mo kone tre bien. Enn dra blan, ena tou sort kalite reptil lor la. Sa dra blan la, mo trouv li avek sa bann reptil la, apre dra blan la reramase, ferme koumsa. Sa vizion la, Bondie ti donn Pol pou dir li koumsa, al pres Labonn Nouvel a bann dimoun ki pa Zwif aster, bann payin, pres zot Labonn Nouvel. Premie fwa Bondie ti dir sa, apre Zezi Kris inn ale. Donk, atraver sa rev la, si mo pa ti konn sa pasaz la dan Labib, mo pa ti pou konn interpret mo rev. Akoz mo konn sa pasaz la, mo kone ki ena enn evanzelizasion kelkepar dan sa plas la. Alor, mo'nn telefonn enn kikenn dan Moris pou demande ki pe arive dan sa landrwa la, e zot inn dir mwa, wi, ena evanzelizasion laba. Savedir, laparol pe prese laba a bann payin, a bann dimoun ki pa konn Lesegner. Alor, li bien inportan ki zot konn zot Labib, pou zot konn interpret zot rev. E mo'nn ariv kouler ble. Sa, se enn tre bonn soz. Kan zot rev kouler ble, li reprezant bann don profetik, li reprezant paradi, li reprezant laparol de Die, revelasion. Dan Nonb, par exanp, Nonb sapit 15, verse 38, li dir koumsa, Bondie ti ordonn ki ena bann franz kouler ble mete dan sakrifikater zot linz, parski sa franz la sipoze rapel zot le 10 komannman. Dan Exod sapit 24, verse 10, avek Ezekiel sapit 1, verse 26, ek Ezekiel sapit 10, verse 1, li mansionn kouler ble, kouler ble, enn pier presiez kouler ble lor lipie Bondie. Kot profet Ezekiel ek Moiz, dan Exod sapit 24, verse 10, zot trouv anba lipie Bondie, dan bann vizion, li ble. Alor, kouler ble dan bann rev, souvan defwa, li reprezant tou bann zafer ki ena a vwar ek leparadi, avek Bondie, li reprezant revelasion. Par exanp, enn fwa mo ti pe reve ki enn de mo bann zanfan pe roul bisiklet lor enn sali ki ble, enn pasaz ki ble, enn semin ki ble. E ki mo kone ki sa vedir ki sa bisiklet li pe roule la, dan sa semin la, vedir ki li pe al dan enn direksion profetik, ki li bizin mo priye pou li, parski li ena enn destin. Destin, se pa enn move mo, hein. Destin vedir lefitir. So destin, se ki li ena enn lavi profetik e ki mo bizin priye pou sa, pou lavenir. Enn exanp, kouler lor. Lor, dan paradi, lemarspie anba bann sali an lor. Alor, lor, li reprezant laglwar de Die, lasintete. Larch de lalians ti kouver par lor. E marspie dan lesiel osi, li kouver avek lor. Alor sa, li, souvan defwa, li reprezant leparadi e lesiel, Bondie dan tou so laglwar. Kouler ver, biensir, li reprezant lanatir, alor li reprezant prosperite, labondans, li reprezant osi enn nouvo komansman. Li reprezant bann oportinite, bann nouvo oportinite. Li reprezant restorasion, tou bann zafer pozitif ki kapav ena, kouler ver. Si zot kapav get sa referans la dan Psom sapit 23, verse 2. Kouler nwar, mo krwar sa la li bien fasil sa. Kouler nwar, li reprezant lepese osi, parey kouma kouler rouz, li kapav reprezant lamor, dey, zizman. Dan Lapokalips, par exanp, seval nwar, li reprezant lafaminn, tou seki ena de pa bon. Mintnan, kouler nwar, li kapav osi enn sinp kouler, parski, par exanp, mwa, mo abitie rev bann zafer ki pou arive dan lefitir, kouler nwar, li kapav reprezant, mo'nn rev enn lagitar nwar, mo'nn trap enn lagitar nwar. Mo lagitar, asterla, li kouler nwar. Li zis nwar, li pa mean nanye, li zis enn kouler. Exod, sapit 26, verse 1, ena trwa kouler melanze ansam. Exod sapit 26, verse 1, li koz bann kouler ki lor linz bann sakrifikater. Sa trwa kouler la ansam, ble siel, mov, blan ek rouz. Sa trwa kouler la, li reprezant ble, lesiel, mov, reprezant rwayom, setadir rwayote. Labib apel nou, nou bann saserdos rwayal, nou bann dimoun ki reprezant rwayote, nou form parti dan rwayom Bondie, nou bann prins ek bann prinses. E blan, li reprezant pirte, rouz, li reprezant sakrifis ki bann sakrifikater ti pe fer. Donk, zot linz ble, mov, blan ek rouz, tou ti ena signifikasion. Li pa ti par azar, li. Bondie, li pa enn Bondie par azar, li. E tou zafer dan bann rev, Bondie pa gaspiy bann mo osi. Tou mo ki li dir kan li koz avek ou, avek lavwa odib, tou bann mo la inportan. Tou bann detay ki ou trouve dan bann rev, tou bann detay la inportan. Plis ou priye, plis ou zene, plis bann rev la vinn pli presi. E bann rev ki ou gagne koumsa par lagras, mizerikord Bondie, enn kout koumsa, ou pa'nn fer nanye, ou gagn rev la. Sa bann rev la, parfwa zot kler net, parfwa zot inpe flou, me ou gagne meaning la, ou gagne inpe interpretasion la. Me mo pe dir zot, par lexperyans, plis ou priye, li koumadir enn petrol ki pe avoy lor enn dife, plis don la vinn pli kler, pli presi. Alor, les mo donn zot inpe bann verse biblik ki zot kapav gete dan Labib pou gete kot Labib pe koz, ki pe dir lor bann linz. Dan Kolosien sapit 3, verse 10, Bondie dir, "Revêtez-vous de charité, bonté, humilité." Dan 1 Pier sapit 5, verse 5 osi, li koz revetir zot vetman. Ezai sapit 61, verse 10, li dir, "Car il m'a revêtu des vêtements du salut, il m'a couvert du manteau de la délivrance." Setadir, Bondie inn donn nou enn vetman. Bann vetman ki nou gagne dan bann rev ki Bondie pe done, sa bann tre bon rev, sa mo bien kontan sa bann kalite rev la. Li pe montre ou vremem ki Bondie pe fer dan spiritiel ki nou lizie natirel pa pe trouve. Ena Ezai sapit 61, verse 3, ki li dir, "Seigneur, donne-moi un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu." Li koz linz ankor. Dan Deteronom sapit 22, verse 11, li dir, "Tu ne porteras point un vêtement tissé de diverses espèces de fils." E dan Levitik sapit 19, verse 19, li dir mem zafer. Li pe rod dir bann pep Izrael alepok ti defann zot met linz ki melanze avek bann lezot materyel, apart enn tip de materyel ki ti swazir pou zot. Parski bann payin, bann inkonverti, zot ti pe met sa lezot melanze la, oubien enn lot kalite matier. Bondie ti anvi met zot apar. Par exanp, zordi zour, ena bann dimoun pe ekout kantik avek sante lemond, enn apre lezot, li melanze, koumadir. E Bondie, si Bondie pe montre ou ki ou ena bann linz melanze, li pe dir ou pa melanz li avek lezot dimoun, parski zot enn pep mis apar. Alor, akoz sa, dan Deteronom, Bondie ti met bann lalwa, ti dir pa melanz twa avek bann lezot. Dan Matie sapit 7, verse 15, li dir, "Gardez-vous des faux prophètes, ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs." La, li pe koz bann linz ankor, ki bann profet mete, li dir zot koumsa, fer atansion, pa tou dimoun ki pe profetize pe fer mirak, zot bann profet ki vinn de Die. Malerezman, zordi, bann profet ena enn move repitasion. Sak fwa ki enn profet pe koze, ki apel limem profet, ki pe fer bann mirak, bann dimoun met zot apar, dir zot, "Ah, sa bann la bann fo profet sa." Sa term fo profet la servi boukou de nos jours, parfwa pa dan bann bon fason. Li inportan ki nou rapel nou ki si enn dimoun pe azir an espri, e nou, nou pe dir sa dimoun la enn fo profet sa, li enn pese kont Lesintespri e pena pardon pou sa. Mo pe inplor zot zordi pou pa dir bann move zizman lor bann dimoun ki pe fer bann mirak dan enn ot nivo, parski nou pou et zize pou tou bann parol venn ki nou'nn dir enn zour. E sirtou rapel zot ki se enn zafer bien grav pou dir Bondie pa pe azir atraver sa dimoun la, si li pe azir atraver sa dimoun la. E plito nou pa dir nanye si nou pa konpran enn zafer, si nou pa kone se pa Bondie sa, pa Bondie sa, li kapav arive sa. Nou kapav, plito nou res trankil. Me dan lot fason ankor, mo ti pou dir, nou bizin ena disernman pou kone si ena fo profet ki pe azir la ou pa. Bondie li donn disernman tou so bann zanfan. E amezir ki nou grandi dan nou lavi kretien, nou disernman grandi anmemtan. Li bien inportan zordi parski lediab dan dernie tan, li'nn sorti pou desevwar bann dimoun. Li bien inportan ki selwi ki debout, li pa tonbe. Alor, lezot bann referans ankor dan Labib kot koz linz, Apokalips sapit 3 verse 5, li dir Bondie pou donn nou nou vetman blan e nou nom pou et ekrir dan le liv de vi. Enn vetman blan, li reprezant nou lavi spiritiel. Proverb sapit 31 verse 25, se enn de mo bann verse prefere, kot li koz lafam vertiez. Li dir lafam vertiez, li reveti de fors e de glwar. Savedir so linz, li enn linz de fors e de glwar. E mo kontan fer sa lapriyer la sak fwa. Mo dir, Bondie, to'nn donn mwa enn linz de fors e de glwar, parski se sa kalite linz la ki mo le mete. E nou pa bliye osi larmir de Die, se tou bann zafer ki nou porte lor nou lekor. E si zot anvi chek bann, relir larmir de Die, tou seki konsern larmir de Die, bann verse la trouv dan Efezien sapit 6, verse 11. Enn lot referans ankor dan le liv de Zakari, sapit 3, verse 3, li dir, "Or, Josué était couvert de vêtements sales, et un ange de l'Éternel", a se moman la, lanz de Leternel inn vini, inn donn li bann vetman ki prop, ki nouvo, inn anlev so bann pese, so vetman sal, e inn donn li bann linz prop. Alor sa, zot kapav chek sa dan le liv de Zakari. Mintnan, tou bann rev ki nou gagne de se zanr, lor tou bann zafer ki mo'nn montre la, mo'nn explike la, nou bizin enn lapriyer ki nou fer kan nou leve. Nou pa nek dir, panse, "Ah we, get sa, mo krwar Bondie pe dir mwa sanze, mo linz ranpli avek tas." Li inportan ki nou pa zis ale koumsa mem, nou bizin fer bann lapriyer pou al kont sa. Alor, mo le priye pou zot zordi avan ki mo ale. Segner Zezi, mo priye twa zordi ki sa dimoun pe ekout sa mesaz la zordi, ki twa port li lasazes e konpreansion pou li konpran le soz spiritiel e le soz ki to anvi ansegne zordi par to Lespri Sin. Mersi Segner, ki tou bann dimoun ki pe ekout sa, ki to'nn donn bann vetman, bann manto spesial ki to'nn donn zot, ki zot kone kouma pou travay, Segner, avek twa, partner avek twa, pou kapav fer sa bann manto la travay dan fason ki to le. Segner, to donn nou lasazes pou resevwar sa bann manto la, sa lonksion spesial la, pou seki, Segner, to'nn donn nou pou travay pou to laglwar. Tou bann vetman souye, Segner, Bann dimoun ki'nn resevwar bann vetman souye, ki'nn trouv zot ki ena bann vetman souye, bann vetman sal lor zot. Segner, ki to vini, Segner, to pardonn nou e to donn nou enn vetman blan e ki to fer nou pese blan kom lanez, Segner. Raset nou e pirifie nou par to disan. Segner, tou bann dimoun ki expoze, ki pena linz lor zot, ki expoze, ki san proteksion, to revetir nou, Segner, de to laglwar, de to proteksion, afin ki nou kapav al ver twa kouma enn abri. Segner Die, revetir nou kot nou pe ale dan nou lamars kretienn, revetir nou avek to proteksion. Si laont inn antour nou, Segner, revetir nou de to vetman rwayal. Met enn bag dan nou ledwa, kouma leper inn fer kan lefis prodig ti retourne. Segner Die, donn nou nou vetman rwayal. Donn nou lafors pou osi gard sa vetman la blan, Segner, kar lepourpr pou vini. Mo donn twa laglwar, Segner, ki sa mesaz la, li beni seki pe ekoute. Dan le nom de Jésus, mo priye. Amen. Mo espere sa mesaz la inn fer zot dibien, inn ankouraz zot e inn ansegn zot. E si zot panse sa mesaz la kapav itil pou enn lot dimoun, share li, donn li enn like, met enn comment pou mo kone sipa ki zot panse lor la. E subscribe osi. Mo pou met enn video lao la ki pou koz enn lot version de bann rev. E mo espere ki sa fer zot dibien e mo dir zot a plis. Bondie li beni zot. Bye.